le nau pawl, Pathian in caan ṭha in pe ih tuihsun ah hin kan dung ih ka sim zomi Thuthang ṭha simtu hin sinak pathum a neih tengteng a ṭul ih cumi cu relrik an ti. Cumi relrik ahcun Pathian thu felfai tak ih a theihfengmi le pahnihnak ahcun amai nunnak hi Pathian hmaiah, minung hmaiah ṭihzah um rinsan tlak, a thu khal zumtlak a si a ṭul ih, cule a pathumnak ahcun cumi lawng si loin a thusimmi ah hin tumtahmi nei in ṭongkam hman dan ah phurnak ah mi thinlung lut ko le thleng ko ding ih simnak a ṭul timi kha kan rak sim ih cucu tuihsun ah peh in, Timote kuat khat bung 2 cang 8 ihsin cang 15 ah khin a lar bikmi cu Paul in nunau thusim ka duh lo, mipa tlunah hin thu nei hlah hai seh, cumi hnakin daite in um sawn hai seh, ti kha a timi kan hmu. Ih cutikah cun, minung tampi ih buaibainak le el-awknak cu Pathian hin thleidan a nei maw si? Asilole Paul hin an san lai ih nunau an rak thleidan tuk ruangah le an rak hmuhsuam tuk ruangah khan Judah thinlung pu in, Grik thinlung pu in a tuah ve maw si? tivek pawl, thukham hlun ah teh nunau hi an nautat rengreng maw si tivek pawl kha a um ih, cutikah cun minung tampi in thu el-awknak an hmang kohhran khal kha nunau pastor ṭuan thei run ti le ṭuan thei lo ti khal tuihsun ni tiangah a um aw. Himi hi thuharsa le minung tampi in an ngai duh lem lomi asilole an pom duh lem lomi silole tulai san ahcun 21st century a si zo sisi, Gen Z, Generation Z kan thleng zo ih cuvek nunau mipa thleidannak um lo pi. Hi politics lam ih liberal pawl tla cu tui Texas ih senator ding ih campaign a tuah rotu khi minung hin gender timi nunau mipa sinak tivek pawl kan timi, kannih cun Bible vekin gender hi pahnih lawng kan nei si. Anih cun gender paruk a um a rak ti. Gender paruk um a ti. Ih cutivek kha thil a um tikah cun himi hi tuihsan ah hin a cungvuan maw si, a thupi maw si ti kha an ti ṭheu. Cun tuihsun ni ah a thupimi cu Pathian hin nunau le mipa thleidan a nei lo. Ih Pathian ih a sersiam dan lawngte cu nunau le mipa hi pumkhat kan si. Ih pumkhat kan sinak cu nunau le mipa nei aw le kom aw loin innsungsang din a theih lo ih, khaticun innsungsang kan din hnuah kohhran din a si ih, ram khal din a si ih, cucu Pathian in minung in sersiam dan a si. Culen innsungsang ah cun Pathian in duhthlan a nei lo, duhhril a nei lo, duhbik a nei lo, thleidan a nei lo kan ti nain, innsungsang dinhmun ah cun hitawkah hin a simmi kan hmuhmi cu minung a tluksiat hlan hrimhrim ah khan Pathian hin minung innsungsang nundan ding a rak simmi a um. Curuangah a thupi bikmi cu Pathian hin thleidan a nei maw si? Nei lamlam hlah e, a nei lamlam lo. Nunau mipa hi bangrep tein in tuahmi a si. Amah lawngte innsungsang ahcun mipa kha nunau lu tiah a ko ih, Eve le Adam khal kha Cuvek thotho in cuti a rak tuahmi a si. Tluksiat hlanah khan culen mipa kha innsungsang tawlreltu innsungsang ih lu a si. Cumi cu kaihhruai awknak lam, uk awknak lam kan ti ding ih innsungsang kaihhruai awknak lam thu a si. Cumi kha kohhran a run din tikah cun kohhran hi Pathian innsungsang thar a si ruangah cuih Adam le Eve bangrep tein a rak tuah nain, thleidan nei lo tein a rak tuah nain, nunau lu cu mipa a si a ti, hruai awknak thu ah, faate vun neihnak thu ah, innsungsang tundinnak thu ah mipa hi hruaitu a si. Mipa hi thuneitu deuh a si. Thuneitu kan ti tikah nupa thu thu a si ding nain mipa kha, thutam ruat deuhmi, thusung phiat thei deuhmi, tinak a si ti cu zo hmuahhmuah khal ih theihmi si. Curuangah cun himi hi Pathian in minung nunau mipa a thleidan ruangih thil a cangmi a si lo. Cuihsin minung tampi in an elmi cu, theologian hrekkhat khal in an elmi cu, Bible a si dan tein siar lo in an ruahnak le an society le an culture ih a nunau mipa um lo ti vek ih, nunau mipa cu kan bang aw sisi ti vek ih, nasa tuk ih an thinlung a rak nehmi, influence a rak tuahmi in Bible an siar. Bible ih sim tumtahmi siar lo in an ruahnak in an rak siar ih, cutikah cun, aw, Pathian in thleidan nei lo. Ziangruangah tile Jews pawl in nunau hi an rak nautat tuk ih, an rak hmuhsuam tuk ih, ziangti tiangin an rak tuah ti a si len, Bawipa Pathian, nunau i tuah lo ruangah le Gentile minung i siter lo ruangah le sal ka si lo ruangah lungawi thu ka lo sim a si timi kha daily prayer hmanah an rak nei sisi an ti. A hmaan maw? Cumi cu a hmaan. Ziangtikin an rak thawk ti len Jew pawl hin AD, sorry, BC 74 le 67 karlak ih thlacammi kha an rak record-mi a um. Ih cumi tikah cun, khatawk ahcun thukham hlun Malakhai netabik nganmi khi a cem zo ih, cucu Jews pawl hi an tluksiat laifang, Pathian thu an ngaihsak lo laifang ih thil a cangmi si. Cutikah cun a thupimi cu Jew pawl in himi thla an cammi hi thukham hlun ih Pathian ih thawkkhummi, Moses ih rak nganmi pawl, profet pawl rak nganmi pawl zoh in an tuahmi si lo. Thukham hlun khuitawk hmanah nunau a nautatnak a um lo. Mipa cu cithlahtu a si vekin takawng sei in an rak koh, census an rak tuah khalah mipa hmin an rak ngan, nunau hmin an ngan lo, kan hmu ko. Asinain nunau mipa hi pumkhat ih Pathian ih a rak retmi kan si tikah cun nunau hmin kha ngan ciamco a ṭul lo. Curuangah Pathian thukham hlun ah hin nunau hi an rak nautat, ramsa tluk an rak ret timi kha, khakha Baibal leng ih zirhnak a si. Kan Laimi pawl hin himi vek ka sim duhnak san hi Pathian thu hi kan thei mal tuk ih, Baibal tlawngkai hmasa hrekkhat pawl khal in an theih bantuk lomi a thlawthlam an theihmi kha in rak sim vivo ih, ca pakhat tein siarmi, tivek le a phunphun an ruahnak kha in rak sim tikah cucu kan rak lung ih, cumi cun kohhran kha felfai tein, ngil tein Pathian duhdan in a feh thei nawn lo ruangah kan theih thupi zetmi cu thukham hlun ah hin nunau thleidannak a um lo. Ram a pe, mipa kha ram a pe, ro a pe, amah a si nain ro a pekmi cu nunau a hlawm lo tinak si lo pi. Nunau lo in zohman mipa kanmah te kan um thei lo. Minung pakhat nupi nei lo an um ding nain minung tampi hi mi hmuahhmuah hi nupi nei kan si, nunau hrinmi kan si, thleidannak a um lo. Baibal Ca Thianghlim sungah Bawipa in nunau hi a thleidannak le a nautatnak a um lo. Cumi kha kan theih hrimhrim ding ih ka duhmi si. Cuihsin, Greek pawl in nunau an rak nautat tuk ih BC 600 hrawng khan an rak thok ih thla an camnak hmanah Greek pawl ih thlacamnak hi buaithlak ngaingai a si. Ziangtin thla an rak cam ti si len, an thlacamnak ah hin Mal tak tein an thlacamnak ah hin ziangtin thla an cam a ti si len, ramsa i tuah lo ruang ka lungawi, mipa ih i tuah ruangah ka lungawi, nunau i siter lo ruang ka lungawi. Culen Greek ka si ih sal ka si lo ruang ka lungawi. Cuti vekin thla an rak cammi kha BC 624, 543 record ah, Socrates ih record ah 5th century hrawngah maw, khalah khan, 470, 399 hrawngah khan, Greek philosopher Socrates in cumi kha a run record mi si. Cun Plato kha cu Greek philosopher thotho Plato kha cu Kum, BC 427, 347 hrawngah khan a timi cu zokhal hin nunau hin ca zir ve hai seh, mipa vekin equal opportunity nei ve hai seh, nainganzi khal ah khan nunau hi tel hai seh, tiah a rak ti. Cuti ti tikah Plato kha egalitarianism kan timi a si maw ti ahcun Plato kha a si lamlam lo, egalitarianism an ti. Cumi cu mi bang aw, bang aw kan si tiah tuihsun ni ih a tawi zawng ih kan sim si len, feminist pawl a si lo len, a Baibal caah nunau mipa kan bang aw si, zianghman danglamnak kan nei lo timi ih nunau pastor a rak ret reromi pawl kha ziangvek an si ti len, ziangtin an ko ti len, egalitarianism an ti. Egal timi cu, bang aw, equal tinak ih timi an lakmi a si. Ih curuangah cun cumi Greek pawl in BC 600 hrawng ih an rak thokmi kha Judah miphun an tluksiat laifangah Testament period an ti. Testament period timi cu thukham hlun le thukham thar karlak ih Jews pawl in ca tampi an rak nganmi, cabu an rak nganmi, Baibal Pathian ṭongkam vek an rak nganmi an tluksiat zet laifangah Greek influence ruangah nunau ka si lo ruangah ka lungawi, sal ka si lo ruangah ka lungawi, Gentile ka si lo ruangah ka lungawi, mipa ih tuah ruangah ka lungawi ti kha daily prayer an rak hmanmi a si. Cumi cu Jews community le Jews society hmuahhmuah ih a luahkhatmi khal a si lo. Cumi kha Bible scholar pawl in Galatia bung 3 cang 27, 28 ah khin a timi cu Paul in zokhal Jesuh Khrih a zum a si ahcun, Khrih ahcun nunau um lo, mipa um lo, sal a um lo, sal lo a um lo, Gentile a um lo, Judah a um lo, mi hmuahhmuah kha Khrih sungah pumkhat kan si timi a simmi kha a si an ti. A hmaan, Galatia bung 3 cang 28, 29 ih a simmi cu in Christ, Khrih sung ih rundamnak ah thleidannak pakhat hman um lo. Nanmah cun nan thleidang, minung cun nan thleidang, sal le sal lo kan thleidang, nunau mipa kan thleidang, asinain Khrih sungah cun kan bangrep a si. Rundamnak bangrep tein kan co. Pathian Fapa Jesuh ih thisen a luangmi hi mi hmuahhmuah hrangah a si, a zumtu cun cumi cu an co ti kha Paul in a simmi a si. A context kan ti ṭheu ringringmi, a thu a sim tumtahmi kan zoh tikah kohhran hruai kai awknak thu a sim lo, Galatia bung 3 khan. Sinain Paul in Timote kuat khat bung 2nak ih ta cu kohhran hruai kai awknak thu a sim ruangah bung 3 a vung thlen tikah cun zokhal in elder si a duh cu hnaṭuan ṭha a hril a si. Cumi thluh hnuah qualification tlinnak thu a run sim ih, culen deacon ah a lut ih, deacon tlinnak thu a sim ih, culen nunau khal a ti tikah deacon ih nupi maw a si, nunau kha deacon ah an rak um ve ti kha cu, kohhran san pumpi ih pomdan phunphun a ra suakmi a si. U le nau le, tuihsun ni ah hin Pathian a thleidang maw thleidang lo, Jews pawl in an thleidang maw, thukham hlun ah thleidang lo ve. Asilen Jews pawl ih daily prayer kha khuitawk ta han lak? Bible Pathian ṭongkam prophet simmi a si lo. Hihi Greek Pathian thei lomi khawsia a biami pawl in an deity, deity timi cu an Pathian hnenah, an khawsia hnenah, mipa ka si ruang ka lungawi, nunau i tuah lo ruang ka lungawi, culen sal ka si lo ruang khalah ka lungawi, ti thla an cammi khawsia an biaknak kha Jew pawl in an rak lak ih cumi an rak hmanmi a si. Cumi cu tuihsun ni ahcun ziangtivekin thil a ra cang ti si len, liberation theology an ti, Latin America, tui Brazil tivek, Argentina tivek, khi i South America ram hi Catholic an si. Cutikah cun Catholic hin tuihsun ni tiangah nunau hi ordination a pe lo, culen, priest khal an si ban lo. Cule tui puithiam kan timi bishop maw khal an si ban lo. Cucu Catholic in a hmaisabik kohhran khal an si ih rundamnak ahcun kannih thawn danglamnak kan nei ko sihmansehla, Catholic hin conservative tein a kel tein Pathian thu an kai ih tui nun pawl metila kan timi pawl cu annih cu thlacamtu an si. Pasal an nei lo, nunau thianghlim ti khalin an kawh kha Laimi cun. Cumi pawl khan thla an cam ih Bawipa zanriah khal annih cun an kut in an ei lo pi. Bishop in an ka ah a barhmi an si. Culen thisen sabitti khal an kut in an la lo, an ka ah tulh an si. Cumi kha Latin American pawl in liberation theology timi kan luat ding, kan bangrep ding tiah an farah tuk le, cule nunau khal hi zianghman khuanzi nei lo, tlawngkai lo vek ih an rak um tikah cun cumi ihsi in a ra suak ciamco ih kanmah ih Lairam tiangah khin nunau kan hmuhsuam ti zawng khin Pathian thu a linglet ih simfiangnak a um ih, cutikah nunau kan timi hman kan thleng kei uh, tiin a hmin ah nunau ti nawn loin numi maw, minu maw ti vekin maw, Mizoram khal in hmeichhia timi kha an rak thleng tum. Dictionary tiangah sian an rak nei lo, an rak tisuak thei lo. Ziangruang ti len cumi cu hminsak awk menmi a si. Unau le nu, tuihsun ni ah ka sim duhmi cu kannih hin rundamnak lamah Pathian ih kawhhran felfai te ih hruai aw in duhnak lamah feh nawn loin a hmin men le, cuih sin leilung tlun ahcun kan bangrep thluh sisi, nunau sawn si, fim khal fim sawn, cuih thu a rel lo Paul in. Nunau a fim sawnmi khal tor an um, lakkha tampi a ngahmi khal tor an um, nunau thil thei sawnmi khal mipa hnakin tor an um. Cuih thu a rel lo, a relmi cu kawhhran cu Pathian innsungsang thar, Eden dum ih a rak tlusiami kha Jesuh Khrih ah a tundin tikah cuih innsungsang thar kha Pathian in amai duh zawng ih hruai a tumtahmi a si ti kha. Cun cumi cu tuihsun ni ah saupi thu a si nain tawi zawng ih kan theih theinak ding hrangah cun himi hi liberalism kan timi Bible a context vek ih zoh loin maw, Bible a context vek ih zoh loin anmai ruahnak ih a rak zohmi pawl in cumi kha himi Pathian thu Bible ca hi an rak ruahmi a si. Ih cun ahcun karlak te ah ka vun tel duhmi cu Bible Commentary, New Testament Exegetical Commentary ah hin a ṭha bik ih an ruahmi cu himi thu argument a tuahmi, a elmi, a sinpiahmi a ṭha bik an ruahmi cu Pillar series khi a si. Cumi Pillar series ah khan Australian pa, Australia ih mi nasa zet theologian professor pa ih nganmi a rak simi, cumi cu a hmin cu Claire Smith si. Claire Smith in ethnic based church a ti. Cumi khi ramdang a si a ra vaimi, Australia ram a ra vaimi nunau nu, amah kha university a kai laimi si a suhmi cu ziangtin thu a sut ti len. Hi Paul in Timote kuat khat bung 2 cang 12 ih nunau thusim ka duh lo, mipa tlunah thu nei hlah seh aw timi hi a harsa maw tiin a sut. Cutikah na siar tikah khin a har na ti maw ti a sut tikah a rak lehmi cu ti lamlam hlah. Paul hin nunau in zirh hlah hai seh kawhhran sungah Pathian in a duh lo a ti a si. Awla cuti tein a ngan vek tein tabaw a pohmi kha sim. A har na ti maw a ti tik, no, it's easy. A olte. Paul is saying women should not teach in church because that's the way God wants it. Cumi kha a rak timi kha a thupi zet ih, curuangah a thupi zetmi cu khami liberalism kan timi ruangah khan thil tampi a ra suak ih, cuih thil tampi a ra suakmi kan zoh tikah ziang vek pawl kan hmu ti len kan theih dingmi thupi zetmi cu Bible ca hmanah hin TNIV timi a suak. TNIV cu 2002 ah khan June thla ni 2 ni ah khan Southern Baptist pawl le scholar minung 100 pawl khan Zondervan print tuah lo dingin, print out, publication neitu John Davan kha na print lo ding ca an kuat ih, cuihsin Southern Baptist ih an neihmi Laiwai bookstore khalah khan ret lo ding, zuar lo ding an rak ti. Cumi cu ziang ruangah ti len khatawk ih, TNIV kha NIV hnu ih an tuahmi a si ih, NIV dungthlun ih an tuahmi a si. TNIV khan gender neutral an ti. Mipa kha mipa tiin a ko lo, nunau kha nunau tiin ko lo, nu kha nu tiin a ko lo. Tahṭhimnak ah, Thupuan bung 3 cang 20 ah khin, sangka ka king, zokhal ih awngtu cu a hnenah ka lut ding, a hnenah zanriah ka ei ding. I will come in and eat with him timi kha, with him mipa in a hmanmi kha, with them tiin, singular, Greek Bible caah singular a si rorimi kha plural in an let. Khavek pawl culen Hebru bung 12 cang 7nak ah khin Pathian in a duhdawtmi a Fapa cu nun a sim timi Pathian nun simnak kha ka fapa tuar aw, endure hardship as discipline. God is treating you as son. Pathian in a fapa vekin a lo zirh a si timi kha. Cuvek pawl kha ziangti vekin an let ti len, a fapa singular kha children maw, fate tampi ti vekin, khavekin gender kan timi nunau ih a simmi, mipa ih simmi, cumi pawl kha a phunphun in an ling leh thluh. Singular khal kha plural in cuti vekin an tuah tikah, cumi kan zoh tikah cun, aw, Khristian lakah hin kohhran hi Pathian ih hrilmi felfel, Pathian Thlarau ih hruaimi mipa rual pawl in kohhran hi hruaikai awknak, ukchukzi, administration thu, Thuthang ṭha sim cu maw, a grammatical kan zoh si len, nunau thusim ka duh lo a timi kha thusim len mipa tlunah thu nei lai seh a timi kha ngaingai cun a grammatical, syntactic ah cun pahnih a si nain ngaingai cun pakhat si. Ziangtilen Jews pawl khan an zummi cu Thuthang ṭha Pathian ṭongkam kan simmi ah hin authority a um, thuneihnak a um ti si. Cumi kha nunau in Pathian thu an sim tikah kohhran ih hitin, hitin a si an ti tikah mipa tlunah thu an nei ti kha early church khal in tabaw an rak pauhmi a si ih, cun ahcun kohhran ah hin nasa tukin kohhran felfai thei lo dingin tui Bible translation lak khalah hin a lut ih cun tui kan zohmi political arena sung kan zoh a si len, liberal pawl, Democrat pawl cun cancel culture, mipa ti lo ding, nunau ti lo ding, ka nu, ka pa, ka pi, ka pu ti lo ding, ka pasal, ka nupi ti lo ding, ti vek tiang khan an rak tuahmi pawl kha a si. Nasa tuk ih an try mi pawl kha si. Sihmansehla cumi pawl hmuahhmuah kha cu, ziangtinkim ah Satan ih hnaṭuannak le Satan ih minung in tuamhlawmnak le in buaipinak kha si. Cun hinah hin pakhatte ka bet duhmi cu ziang a um ti len, ka rak ṭawnṭa in ngaithiam muhla malte, zarh khat sung, zarh hnih sung, hinah hin ziang si, early church ah khan Paul ih a sim vek khan nunau hi ordination khal an rak pe lo. Cumi cu Apostolic Constitution 3:6 ah maw? Apostolic Constitution 3:6 ah cun, nunau in kohhran ah a zirh ding kan duh lo. Mipa tlunah thu nei hlah seh, ti vek pawl. Culen, cumi rak sisehla kan Bawipa rori khan Mary Magdalene pawl, Mary, James ih nu pawl, Martha, Mary le Lazarus ih an farnu kha, Salome pawl kha a hril ding a si si an ti. Culen, early church father ih, kan theih ringring mi Tertullian pawl khal in cumi kha an rak nganmi kha si. Ih curuangah cun khami, Didache Apostolic pawl ih zirhnak ah cun cakci kan hmu lo, asinain hitawk kha cu Apostolic constitution timi didakhe thawn dang la, an dang aw. Culen Tertullian pawl khi early church ih an rak hman dan pawl kan zoh tikah felfai tein a langmi a si. Culen ordination ahcun didakhe sungah a ummi cu elect therefore yourselves bishop and deacons, worthy of the Lord, men meek and not lover of money and truthful and approved, for they too minister to you the ministry of the prophet and teacher. Elect therefore for yourself bishop and deacon worthy of the Lord, men meek and not lover of money, timi kha um. Curuangah nanmai hrangah khan Bishop le deacon ding hrangah khan mipa a rinummi, hminṭhatnak a neimi, tangka duh lomi kha hril uh, appointment pe uh, ti kha Didache sungih a ummi a si. Cumi cu Didache kan timi cu Apostol pawl ih zirhnak an run nganmi, AD 150 hrawng an nganmi a si. Chapter 15 ah verse 1 ah a ummi a si. Ih cutikah cun tuihsun ni a si len, tlang kan vun kawm duh a si len, ziang si Khristian nupi nui pawl hin an tuah ding. Cucu thupi zetin, ka lo suh ta duhmi a si. Nunau thleidannak timi cu a um ko ve, Judah sungah nan ti ding ih, tahṭhimnak ah an ṭan zet bikmi cu synagogue timi cu BC 600 hnu ih ra a si. Babylon sal an tan ah khan an umnak khua cio ah khan khawmnak an rak nei. Culen sal an suah hnu khalah khan synagogue cu an nei. Jesuh Khrih san lai synagogue a ti ringringmi kha, khami kha local meeting place a si. Jews pawl in temple cu raithawinak Pathian hnen an biaknak, an fehnak a si. Cumi synagogue ah hin puanzar a um ih nunau khatlam ah an to, mipa khatlam ah an to timi cu a um. Asinain cumi cu thleidannak le nunau nautatnak a si lo. Ziangruangah ti len, Paul khal in Korin cakuat sungah khan, nunau hi daitein um hai seh, inn lamah thu sut hai seh, ti vek tiang a rak timi kha kohhran sungah le culen Jews pawl ih an background ah thil ummi a um. Amah lawngte nunau thusim ka duh lo ti vek timi lakah a nautat lo ti a fengnak zet cu mi zokhal in prophecy maw a neih tikah cun nunau khal in a lu khuh seh, Korin cakuat sungah kan hmu. Cun hitawk ih Timote cakuat sungih a simmi kha kohhran hruaitu thusimtu ding Kohhran ah pastor ṭuan in tulai kan theihfeng awlnak ding hrangah cun ordination tiang ṭha te a co dingmi thu a relmi a si. A zaten tlang kan vun kawm a si len tuihsun ah hin u le nau pawl, nunau hi ziangtluk in an ṭhahnem ti len pastor hi hna hmuahhmuah lakih a sang bik a si lo. Maw? Khristian hnaṭuannak ah hin pastor hi lakkha ah, sorry, van ih laksawng tam bik ngah dingmi khal a si lo. Ziangtilen, zoh ta hnik uh, Charlotte Diggs an ti, Lottie Moon tiah Southern Baptist pawl in Christmas tinte ih khi International Mission Fund hrangih an khonmi ca in pe maw, in kuat si khaw, envelope te cumi a than ih khati kuatmi si. Lottie Moon timi hi, 1840 ah a suak ih 1912 ah a thi. Ih China ram ah missionary kum 40 a ṭuanmi a si. Ruat hman uh, China ram ah missionary kum 40 a ṭuan ih, amah hi Southern area ih, Virginia suak a si, Southern area ih MA Master nunau ngah hmaisa bikmi a si. Cutikah Lottie Moon hi Southern Baptist ih professor pa, Old Testament professor pa in, Crawford Toy timi in a duh ih, 1861 ah khan kan nei aw ke a ti. Lottie Moon khan a nei aw lo ding. Bawipa hnenah thla ka cam ih China ram ah ka feh ding ih missionary ka ṭuan ding a ti. China ram ah va feh ih cutikah Kum tawkfang zat a um hnuah khan kan nei ko ding ih America ah ka um ta lawlaw ding tiin a ra tlung. Sinain Crawford Toy kha khati a nupi ding a hngah sungah khan German ramah further study a va tuah ih textual criticism, higher textual criticism a va zir tikah cun Moses in a nganmi a si maw? Daanbu pali hi a si lo ding, midang dang an si ding ti vek ih textual criticism ih an zir awkmi kha a va kai ngah tikah Bible hi cutlukpi in Pathian thawkkhum ti a zum nawn lo. Cutikah Lottie Moon kha ra tlun tikah cun nei aw dingin thu an rel tikah cun a zumnak thu a vun suh tikah a zumnak kha danglam verver. A try nasa ko ding sinain a ngah nawn lo tikah cun netabik cu ziangtivek ah a cang ti si len ka lo nei thei lo, a ti. Cumi cu Lottie Moon hi kum 40 sung rori Chinese ramah missionary a ṭuan ih minung zatel in an piangthar amai thusim ah. Cule nunau pawl a zir ih, nauhak pawl, mifarah pawl a khawm ih, foreign missionary tampi thlah dingin Southern Baptist pawl khal kha a tur ih, a dil ih, nasa tukin hna a ṭuan ih, cucu Southern Baptist pawl in amah upatnak ah a hnaṭuanmi hngilh lonak ah Bawipa cawimawinak ah an ti. Christmas zik zawng tinte hi Lottie Moon Fund in tiin kuat ih, cumi ṭheh ih khati kuat ih, International Mission Board ih thleng ih hnaṭuannak ih rak cangmi a si. Unau le nu, Lottie Moon cu nasa tuk ih Pathian hnaṭuantu pawl in teh kan beat thei ding maw, kan neh thei ding maw? Nunau ti nautat ding a si lo. A hna kha, pastor hna kha khati zawng in Pathian in a in ṭuanter ko nain, asinain local ih Efesi kawhhran ih buaibainak thu a relmi a si lo. Cang 8 ah khan siar uhla, mi hmuahhmuah hrangah every world, mipa khan ban phar in thlacam hai seh ti ruang, himi hi anmah ih local piahtana a si lo. Everywhere a si. A zaten leilung tlun pumpi a si. Cun a pahnihnak ah cun Galatia bung 3 cang 28 ih a simmi kha, nunau mipa sal sal lo um lo a timi kha, khami cu a context a dangpi mi a si. In Christ sungah a si. Leadership a si lo. Church administration a si lo. Pastoral a si lo. Ziangtile Galatia kha cu cakuat a si. Asinain Timote hi cu PE an ti, pastoral epistle ti run kawhlantami pastor hrangah, ziangtile bung 3 ah khan pastor thu hlir a run ngan ruangah a si. Ih curuangah cun a thupi zetmi cu nunau pakhat ten ka vun bet sal ta lala ding ih cumi cu Lottie Moon kha zoh hnik uhla, ṭong a thiam dan cu Latin a thiam, Greek a thiam, French a thiam, Spanish a thiam, Italian a thiam, ṭong nga. No sungah cun Chinese a zir ih, Chinese a thiam ṭong ruk, amai ṭong lo ṭong ruk a thiammi a si. Nasa tukin Pathian hna a rak ṭuan. Cun pakhat le cu ziang a um ti a si len, khimi 4th century lai ah khan, 4th century cu AD 342, 420 karlak ah khan Jerome timi Latin Bible Vulgate ngantu um. Jerome hin nunau pahnih a rak hmang ih, Marcella timi kha Pathian thu thiam tuk, doctrine thei tuk, theology thiam tuk a si. Kawhhran hmun dangah buainak an neih ti cun Marcella kha a thlah. Cucu record rori ah, "When people debated scripture, Jerome sent them to Marcella for correct interpretation." Cutlukin a rak hmanmi a si. Cun nunau pakhat a bawmtu cu Paula a si. Paula kha cun Latin Vulgate translation tuah thluh dingin a run a bawm ih, cutikah cun Latin Vulgate kha kum 1000 lenglo run hman a si. Unau le nu, thupi mi cu tuihsun ni ah ka sim duhmi cu nunau hi an thupi maw thupi lo ti cun an ti theimi Bawipa hrangah hin an nasa tuk, an nasa tuk. Dallas Theological Seminary khin 1927 hrawngah khan an rak thok ih nunau an rak let khan lo. Annih kha MTh lawng an pe. Culen 72 hnuah khan nunau an let khan ih MA an zirtir. Le hnuah khan, Walvoord san lai ahcun MA an zirtir ih Swindoll a luh khan ThM an zirtir ih, Cun netabik ahcun PhD tiang an zirtir ih, asinain an tumtahmi kha Christian education ah Bible tlawng ah culen kohhran kan ṭulmi ah nasa tuk in hna an ṭuan thei ti kha si. Cun tui Southern Baptist ah hin netabik ah pakhatte vun sim ning in ah tui kan tlawng Southwestern Theological Seminary ah khin ka major cu expository preaching si, ka minor cu systematic theology si. Kannih major, kan major preaching ahcun nunau pakhat hman an um lo. Zianghtilen preaching kha cu pastor hnaṭuan a si tikah cun, cun ahcun, minor kan kai caan ahcun tui systematic theology ahcun nunau tampi an um. Class ah khan kan to tlang ih, thu kan rel tlang ih, Pathian thu kan zir tlang ih. Ih cucu sim duhmi cu ziang si ti len. Himi hi conservative pawl in Judah mi thinlung an keng ih hlanlai thleidan awknak vekin mi an thleidang ih nunau pastor ordain khal an duh lo, an thusim khal an duh lo. Si lo, nunau pastor ordain timi kha le ṭuan kha Paul ih a simmi kha simple te a si. Zianghman hrilhfiah ding a um lo. Namthlaknak a si lo, Pathian innsungsang thar ah ngaingai ahcun leilung tlunah a tam sawn cu. Kan innsungsang ah hin mipa hin lai kan rel deuh, lairel timi ṭong kan hmang ding ih, lairel, lai kan rel ih, nunau hi laireltu an si lo. Sian nunau thu in kan nung lo ti lamlam nunau in thu ṭha ṭha in sim ih, sungpiat chiat a ṭulmi thu harsa deuh kha cu mipa khan cutin ti sehla kan vun ti ih, khati lungkim kha si. Thupi bik kha cu mipa hi laireltu deuh ah kan can tikah cumi kha Pathian innsungsang thar tuamhlawm awknak ding le fehnak ding hrangih Baibal ca ih a simmi a si. Unau le nu tuihsun ni ah hi Thuthang ṭha ngaitu hmuahhmuah hin a si len nunau in pastor a ṭuan a si len mipa hnak hman in an fit sawn an um, cumi cu tivek kha thusuhnak a um ding. A phi cu simple te a si. Baibal ca in Pathian ṭongkam in Hi thu ahcun Pathian in minung nunau mipa in rak sersiammi kan si tikah nunau ih thusim ka duh lo, mipa tlunah thu nei hlah hai seh, cumi hnakin daitein um sawn hai seh timi biakinn ih thu a simmi a si. Theologian pawl in himi hi Gnosticism an zirh ruangah, Gnostic influence an zirh ruangah a si kei maw an ti sa, an theihfengmi a si lo. Cuih tlunah nunau kha ignorance tukin khi zianghman thei loin an au an kio ruangah a si kei maw an ti. Cu khal an theihmi si lo. Asinain himi cu Ephesian buainak a si lo. Ephesian saw kha cu Gentile miphun Greek ram a si. An buainak men si lo. Everywhere a ti ruangah leitlun pumpi san a cem tiang ih kan hman dingmi a si. Cumi Pathian thu awite kan feh len kawhhran hi a felfai thei deuh ding ih, cun Pathian ih a duhmi thluasuahnak khal kannih in cutin khatin khatin a um ding, a um lo ding ti kha cipciar kan sim thluh thei lo. Asinan kanmai culture, American culture, Western culture kan zoh le cu hi cu thubuaithlak a si, a phunphun hawl ding um. Asinan cumi zoh loin Pathian thu a sinak vek ih kan siar ih kan zoh a si len, ol ai tein, simple tein kan hmu thei. Nunau maktara Pathian ih hmanmi van ah kan hung hmu ding. Cumi si kha kan tum sawn kei uh. Pathian in ngaitu hmuahhmuah thluasuah lo pe hram seh. Amen.